ami-nia kanál. Sé mak seidauk hatene, ha'u mana Ina, hela iha Portugal ho ha'u-nia oan na'in-rua, no mós ho ha'u-nia la'en. Oke, belun sira, ohin ne'e Dia Namorados, ema hotu-hotu buka sira-nia doben hodi fó prezente ba malu. I ami ohin loron ne'e folga iha ami servisu fatin. Ne'ebé ami kontente loos, tanba tinan barak ona ami la selebra hamutuk. Normalmente ne'e ami-nia, saida, ami-nia restaurante loke hela de'it. I ohin loron ne'e, dia 14 de novembro, kaya ho monu loos iha loron tersa, ne'ebé ami folga, ami aproveita, yeay, ne'e hodi ami bele hamutuk. Oke, belun sira, ohin loron ha'u-nia kolega ida mai husi Timor, nia mai kleur ona, nia mai semana kotuk, nia hela iha, nia ko'alia lalais, nia iha hela be saida, nia sobriña nia uma, i agora nia atu mai iha uma ho nia sobriña, hodi ami bele almosa hamutuk. Hanesan imi haree, ha'u iha dapur laran hela, ha'u te'in hela, ha'u halo hela bacalhau, no mana bacalhau com natas, agora atu tau ba iha fornu, depois ha'u halo mós, ne'e, saida, koto da'an. Ne'ebé agora ha'u hein hela sira na'in-rua. Depois iha mós ha'u-nia kolega feto ida naran Florbela, imi pasti koñese ona, sira ne'ebé mak hanesan tuir ona ha'u desde dulu koñese. I depois iha ho Linda, de vez em quando, oh, la hatene se Linda mai ka lae, tanba nia husi servisu. Oke, hamutuk nafatin ya, keta haluha subscribe. A few moments later. Linda Maré! Hello, oi, bom dia. Bom dia. Happy Valentine ba ema hotu-hotu. Obrigada. Ne'e, ida-ne'e nia koitadu. 20. Oh, 20. Não, 20 la dook hela, la dook hela. Manda beijinho. 20 de'it ona. Manda beijinho husi be ar de'it. Husi be ventu de'it. Oke. Ada took ba sé mak ne'e, Florbela. Bela. Halo hela be ne'e, depois ha'u-nia amiga ida ha'u dehan ne'e mak ne'e. Hello. Imi koñese ka lae? Ne'e Timor Telecom. Ai, eu gosto de promoção. Timoroan sira keta haluha imi ba imi be. Esa uza Timor Telecom ne'e, ida-ne'e hotu hela ba hotu mak ne'e. Ne'e keta haluha. Ami rede ata. Ne'e rede ne'e no problem. Yang penting servisu ne'e. Ne'e Ana. Depois ne'e. Keta mak ne'e. Hi. Nélia, Linda, ohin ha'u aprezenta tiha ona. Agora ami ta. Ohin ne'e ami feto hotu Timor hotu ha'u-nia la'en mesak. Ih, Timor. Olá, amore. Nossa, saúde. Happy Valentine. Ok, ami be saida, almosu tiha ona. Agora ami atu halimar be. Em vez de tomar café, agora em vez de tomar café, ne'e? Café com wine. Halimar ida-ne'e, martini. Martini, Madeira. Obat Timor, obat be. Ó-nia la'en, James, haree iha ne'ebá. Ai, la ba feto ida-ne'e ne'e. Mai hasoru nia amiga na'in-rua. Halimar, halimar botir de'it. Tenke talu mana kala no ita palu kapar botir de'it hanesan ne'e. Zé, bebe, bebe, bebe. Ele tem o vinho. Nós não. Não sei se doce. É doce, é bom. Yeah, doce. Ali gelo. É, parece martini. Quer gelo? Fresco, melhor, se calhar. Mas está frio. Esse tá frio. Não, esse aqui está frio. Este está frio, martini. Mas agora tá frio. Mas, é assim. Gostou? Sim, gostou. Nem comeu o bolo caramelo. É, ontem eu tava a pensar bolo caramelo, a sério, eu tava a pensar. Mas eu não tenho aquela coisa. Portanto, decidi não fazer isso. Vinho de Madeira. Mas 18. Ai. Parece. 12. Não, de 18, 18. Martini. Sweet. Médio doce, medium sweet. 14.4. E essa é? 18. 18. Ai, não, se a careta não tem que ser, para. Ai, não, uitoan, huu bolaun ba maka 60 euros. Pois. Ou depois tira tan pontos, é melhor não. Tira pontos, tira tan karta, não conduz agora a partir. Pois. A partir, né? É melhor não. Timor devia aplicar isto. Pois. Sim. Pois. One eternity later. Ok, guys, agora iha ne'e tuku 7 kalan, oras to'o ona ami atu bá jantar. Agora Zé Mané bá foti hela kolega feto ida, orsida mai haree sira na'in-rua, depois ami na'in-rua José aproveita ohin loron nian ne'e hodi bá be bá jantar hamutuk. Pois é, ha'u-nia kolega ne'ebé ohin mai ne'e, ami tuur hamutuk, ko'alia, hemu uitoan, i depois konversa, hamnasa hai, konta istória uluk, ami mai bolseira iha 2001 ne'e, to'o 2004. I depois hodi sira bá sidade, i depois ami fahe malu. Pois é, ohin ha'u hetan ida-ne'e, funan ne'e kapás loos, ha'u gosta loos rosas, rosas mean ne'e ha'u-nia favoritu. Ne'ebé, Zé Manel sosa ida-ne'e mai ha'u. Ha'u-nia sira fó de'it kartaun. I ha'u sente furak para mate. Kapás. Imi hanoin di'ak oinsá, di'ak ka lae? Depois ha'u fó ba nia viñu, xokolate, depois ho kalsa ida ba nia. Mak ne'e de'it. Agora ami na'in-rua bá jantar. Jantar ne'e ami besa ida booking tiha ona iha semana kotuk ne'ebá. Iha restaurante ida iha Évora ne'ebé maka terkenal hotu. Ne'ebé ami aproveita bá hamutuk. Ai, Maria, to'o bá ha'u-nia feto halo hela saida, mane? O que que estás a fazer, princesa? Só não tomei mel. Oh, nia besa ida. Hela be. Ne'e, mel. Tá bem. Maria, ohin fo'er hotu ona. Já chega, tá bem? Tá bem, pronto. Aham, ohin meiudia ne'e mak ha'u halo ba ami han ne'e sei restu barak hela. Agora ha'u tau hela ne'e, orsida maka kolega feto ne'e mak trata sira na'in-rua. Ai, Jesus. Ai, Jesus, Maria, to'o bá ha'u-nia oan ho besa ida. Ai, funan ne'e ohin. Ohin ha'u-nia la'en mak fó. I agora nia hodi halimar hela buat ne'e. Imi hamutuk nafatin ho ami, hodi nune'e bele akompaña saida mak ami halo iha jantar, se ha'u iha tempu, ha'u hasai vídeo seluk, pasiénsia. Esse é o quê? Brioche de camarão. Camarão. Ah, deixa eu ver se está tudo. Ah, essa é aquela pequenininha, faz preparar. Hum?